Ngiyakhuleka nina bakaHlamvana Bhulu, umlilo endulinde ubaswe nguMantshonga benoQelebana. Nina bekhaba limile lodwa ngasenhlungwane, amanye amakhaba emile ixexeleko. Nibingelelwa ukholo ngiwakwaKhumalo bakwethu, intungwa lasenhla kwasoKhumalo kwikholo Khumalo TV ku-YouTube. Ngethemba bonke abesilo basaphila. Abesilo ke ngibaphathele ke nanku umuthi. Kuthiwa ke uMathunga igama lawo. Umuthi ke lona ongumhlabelo, umhlabelo ke umuthi ke osiza kakhulu mangabe ke umuntu ephukile noma ke enesenyelo ke noma ke isilwane sephukile ke noma ke sinesenyelo nina beqhawe. Kanti ke lo muthi ubuye ke ungene ubuye ke ungene ke naseyimbizeni ke zokugeqa ke iqolo kanye namalunga ke omzimba nina beqhawe. Isigaxa ke salomuthi ke bakwethu ke siye ke sibiliswe sibe ke isichonco nesiphungo ke seyidubulo njengoba bengishilo. Kanti ke umuthi ke owumhlabelo ke lona sibake isiphungo ke seyidubulo ke neyingozi ke zokulimala ikakhulukazi lezi ke ezopheleke ngaphakathi nina beqhawe, nina bembube. Kanti umqotho ke usuyimpuphu ke ube ke umhlabelo ke ogcatshwayo ke ofakwa ke eduze nalapho ke kwephuke khona ke ithambo noma ufakwe ngaphakathi ke enxebeni nina beqhawe, nina beqhawe, nina besilo. Ubuye usize futhi ke uma ngabe ke umuntu ke ephethwe ke izinyo nina beqhawe, ufakwa lapho ke izinyweni ke ngaphakathi ke lapho kulesiya sikhadlana lesiya esingena ke umoya lapha ezinyweni, okuyiyona ke mbangela ke eyenza ke izinyo ke libe buhlungu nina beqhawe. Ubuye ke uqede ke nezinhlungu ke zezinyawo uma ngabe umuntu edumbe ke inyawo mhlambe ngenxa ke yokukhathala nina bembube, nina besilo. Umuthi ke kakhulu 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 ke uwumhlabelo, ubuye ke ungene ke naseyimbizeni ke ezokugeqa ke iqolo ke nina beqhawe. Umuntu ke uyagezeka impela ke ngalomuthi ke lona ke kuthiwa ke umaphi uMathunga nina beqhawe, nina bembube. Ake ngimeke lapho, baphile ke abesilo. Isithombe ke sawo ke leso ke uma ngabe ugubha umba uyothola ke isigaxa, isigaxa ke isona ke sibiliswayo sibe ke isichonco ke nesiphungo ke seyidubulo ke zokulimala ke okophela ke ngaphakathi. Mabaphile ke abesilo, ngiyabonga.